eang o bobl fyd sy'n dangos bod S4C yn cyffwrdd â gymaint o wahanol bobl. Felly mae'n galonogol bod cymaint yma a bod croesdoriad mor eang gyda ni. Dwi'n credu mae hwn yn cyfle wych i ni fel Cymru ar draws Cymru gyfan dod at ei gilydd i wrthwynebu unrhyw ymosodiad ar ein unig sianel Cymreig. Be sy'n allweddol ydy wrth edrych dros eich pen chi, mae yna dal dwsina canodd mwy o bobl yn cyrraedd. Hwn ydy'r am o'n i'r digwyddiad mwyaf o'i fath ers blynyddoedd maith, a mae'n dangos, dwi'n meddwl, cryfder teimladau bobl bod S4C yn allweddol o ran dyfodol y Gymraeg a bod y ffordd mae S4C wedi cael ei thrin dros yr wythnosau dwytha yma yn mynd yn gyfan gwbl yn erbyn ewyllus pobl Cymru ac yn warth. I ni'n ofni colli annibyniaeth S4C. Does dim digon o bluraliaeth yn y cyfryngau yng Nghymru fel y mai, lle mae rhaid ni sicrhau annibyniaeth S4C. A na phan mae Cymdeithas yr Iaith yn galw ar bobl i stopio dalu i trwyddo teledu ar ragfyr y cyntaf os nag yw'r Llywodraeth yn ymateb i hynna. 10 blynedd ar hugain yn ôl, oedd yna ymgyrchwyr wedi llwyddo i ennill sianel Gymraeg. Sianel fel bod ni'n gallu clywed a gweld y Gymraeg o'n cwmpas ni. I bobl oedd yn siarad Cymraeg, i bobl oedd ddim yn siarad Cymraeg, fel bod ni gyd yn gallu cyfranogi a gweld yr iaith Gymraeg fel yr iaith fyw o'n cwmpas ni. Ond lot o bobl wedi aberthu llawer, sawl un wedi gwynebu carchar, fel bod ni'n gallu cael y fraint yma. Bythefnos yn ôl, oedd yna chydig o ddynion yn Llundain wedi dod i gasgliad amdano beth nhw'n mynd i wneud am y sianel. Ond nhw wedi penderfynu torri arian, penderfynu bod y sianel i gael ei llyncu gan y gorfforaeth darlledu Brydeinig. Penderfyniad oedd yn hollol am-democrataidd, heb siarad gyda unrhyw un o Gymru amdano'r penderfyniad yma cyn ei cyhoeddi hi. A dyna pam mae mor bwysig bod ni'n rhoi seiliau cadarn i'r Gymraeg, yn sicrhau bod yna seiliau cadarn. Dyna pam ni'n galw am statws swyddogol i'r Gymraeg, i fod yn darian rhag gwahaniaethu yn erbyn yr iaith. A dyna pham ni wedi bod yn galw am hawliau mwyn gwarantu anghenion, unigolion a'n angen pobl i gallu ddefnyddio'r Gymraeg. Wel, y rheswm mae'n holl bwysig bod cymaint o bobl wedi dod yma heddi yw achos mae S4C mewn peryg o ddiflannu am byth. Beth bynnag mae pobl yn gweud y bydd y sianel yn ddiogel, a bod hi wedi cael ei hachub a bydd hi'n saff. Mewn 4 blynedd, does yna un ddimau goch wedi cael ei chlusnodi i sicrhau y bydd parhad rhaglenni teledu Cymraeg, heb sôn am sianel Gymraeg. Felly dwi'n meddwl bod ni ar ddibyn peryglus iawn i'n wynebu diwedd yn sianel Gymraeg ni, a dwi'n falch i weld bod cynifer o bobl wedi dod yma heddi i protestio yn erbyn hynny. Mwyn dangos i San Steffan bod y sianel yn bwysig i ni, mae mor bwysig i bobl ddangos cefnogaeth i rali fel hon heddi, a falle bydd mwy o raliau tebyg i ddod eto. Chos eblaw hynny, fe fydd y gwleidyddion yn gallu gweud, wel na ni, dyna'n bar ni, a chi wedi brofi fe, dys neb yn poeni. Na'i dweud yn y lle cyntaf, mor braf i'w gweld cynifer o bobl yma, dwi wedi cael ar ddeall bod dros 2,000 ohono ni wedi dod yma heddi. A synwyr yn dweud, does dim llais cryf iawn gyda ni. Wedi'r cwbl, i ni'n wlad fach, i ni'n perthyn i iaith a diwylliant leiafrifol. Ond mewn gwlad waraidd, ddemocrataidd, lle mwyafrif, yw amddiffyn y lleiafrif. Dyna pam, mewn gwlad waraidd, ddemocrataidd, mae deddfe yn cael ei creu mwyn amddiffyn y lleiafrif. Dyna pam roedd deddf mwyn gwarchod S4C. Fel bod dim unrhyw wleidydd fympwyol yn cael penderfynu dod â'r sianel i ben. Wel, mae gwleidyddion San Steffan, mae'r Llywodraeth presennol mor heirllig, maen nhw wedi penderfynu dod â'r ddeddf i ben. Wel, mae dy fi gwbl o gwestiynau yn gwleidyddion San Steffan. Sut yn y byd gallan nhw, rhai ohonyn nhw sydd ddim wedi bod ar gyfil yn gwlad ni? Pa hawl sydd ganddyn nhw i benderfynu beth yw'n barn ni am S4C? Pa hawl sydd ganddyn nhw i ddinistrio un o'n prif sefydliadau Cymraeg ni? A pha hawl sydd ganddyn nhw i'n hamddifadu ni o wasanaeth darlledu yn ein hiaith ni'n hunain? A dyna pam ni'n sefyll yma heddi yn erbyn heilffigrwydd y gwleidyddion. Ysgrifennwch at eich aelod seneddol, ysgrifennwch at eich aelod cynulliad, ysgrifennwch at Jeremy Hunt ac ysgrifennwch at David Cameron.
Mae'r frwydr yn dechrau heddi. Dyn ni ddim yn mynd i gael yn gwatwar, does neb yn cael gweld yn heillig tuag ato ni, i ni mynnu parhad S4C, sianel dyledu annibynnol Gymraeg yn iaith ni'n hunain. Mae'r frwydr wedi dechrau. Diolch i chi. Fi mae heddi gefnogi sianel Gymraeg, achos yn bersonol, fi'n gwylio lot o dyledu Cymraeg, a heb y sianel fi'n credu wneud y iaith farw yn gogloi, a mae'n bwysig iawn bod y gyd ma. Hefyd, mae cenhedlaeth y bobl wedi brwydro cyn ni, a mae angen i ni cadw cefnogaeth lan. Wel, fi'n meddwl bod e'n holl bwysig bod ni yma heddi yn Gymru Cymraeg ac yn Gymru Di-Gymraeg i bwysleisio pa mor bwysig yw bod gyda ni lwyfanau darlledu le ni'n gallu clywed yn lleisio ni yn hunain, yn straeon ni yn hunain, ac mae ni sy'n gyfrifol am y creadigrwydd hynny. Oedd Cymru dan ymysodiad, oedd Cymraeg dan ymysodiad, oedd y youth, y ceffyl pantomime y clymlaen, sydd wedi penderfynu bu Cymru yn dioddef sia hollol anheg o doriadau. Rwy'n cofio rari arall yma, wel, tu hwnt i'r adeilad yma roedd e yn 53. Pan oedd gorymdaeth oedd youth erddi y castell yn galw am Senedd i Gymru. Nid cynulliad i Gymru, nid hanes Senedd i Gymru, nid elgos i'r bobl oedd e, ond Senedd oedd y galwad. Ac oedd galwad yn dal Mae gen I neges oedd yw Peter Hain sydd yn dweud, "Greetings and best wishes to everybody. We are supporting S4C in seeking a judicial review of the government's decision on its future. The government has handled the whole issue very badly. There has been no consultation with the Welsh Assembly government or with S4C themselves. Small businesses in Wales, particularly those in the creative industries, are understandably very anxious about what this decision means for them. Labour will take up its role to lead the campaign in Westminster against the abolition of the Channel. We must unite to fight the government's arrogant contempt for our Welsh language, for S4C, for Welsh jobs and for Wales. Rhaid I ni dod gyda'n gilydd ac rhaid I ni dweud mewn llais cry unedig o bydded i'r sianel barhau, o bydded i'r Cymraeg barhau, o bydded i sianel annibynnol barhau. Wedi yma, wrth i ddangos yn ochr ang pryder ynglyn â dyfodol S4C, yn arbennig wrth gwrs y ffaith bod rhaid efo aros yn sianel dyledu annibynnol a bod gyda fo gyllid digonol yn sicr ar ôl 2015, a felly da ni sio anfon neges i'r Llywodraeth yn San Steffan ar ran bobl Cymru nad ydy'r setliad maen nhw wedi gynnig ddim yn ddigon da. Fawr iawn yna am y geiriau yna. Ga i hefyd ddeud bod ni gyd yma heddiw am un peth yn gwbl benodol, sef bod ni am sicrhau cyllid digonol i sianel Cymru, sianel Gymraeg sydd yn gwbl annibynnol. Mae yna lawer iawn o bethau wedi newid yng Nghymru yn un mlynedd ar 10 beth yna. Mi welwch chi enghraifft, mae nid swyddfa Cymru sydd bellach ar yr adeilad yma, ond Llywodraeth Cymru, Llywodraeth Cynulliad Cymru. Ond mae'r penderfyniad am S4C yn dal yn nwylo San Steffan. A hyd nes bydd hi'n dod yma i Gymru o dan yn rheolaeth ni, mi fydd y frwydr yma'n gorfod parhau. Achos ydy dyfodol darlledu yng Nghymru yn ddiogel o dan y BBC ar hyn o bryd? Dyn ni'n gwybod enghraifft bod nhw wedi torri 17% ar darlledu trwy gyfrwng y Gymraeg yn barod. Maen nhw wedi torri 44% ar darlledu trwy gyfrwng y Saesneg hefyd. Sef ydwn ni ddweud felly fo'n llawer yn calon bod dyfodol S4C fel mae o yn ddiogel o dan reolwyr y BBC yn Llundain. Mae rhaid felly i S4C fod yn weithredol ac yn olygyddol yn gyfan gwbl annibynnol o'r BBC beth bynnag yw ffynhonnell yr arian. Fe rydyn ni wrth gwrs wedi cynnig ffordd ymlaen i felly na bod S4C yn y cwestiwn. Ie, dyn ni'n gwybod bod angen amddiffyn annibyniaeth a cyllid S4C, ond fel dyn ni wedi clywed eisoes, dydy model presennol S4C ddim yn ddigonol ar gyfer yr oes dyn ni'n ei wynebu.
Mae wedi gwneud ei gwaith am 10 mlynedd yr 20, ond mae rhaid i S4C hefyd newid ac i wrando ar llais y gwylwyr yma yng Nghymru. Ond byddwn ni ddeud wrth David Cameron bod yna gymaint o bobl a hyn wedi dod i Gaerdydd i fyny bod yr adolygiad yna yn digwydd. Mae S4C wedi bod yn boendwr i Lywodraeth Llundain ers blynyddoedd. O'r ddwy blaid sydd wedi rheoli yn Llundain ers blynyddoedd lawer. Mae yna un ffordd glir i gael gwared o'r pwyntod hwnnw. Trosglwyddwch y sianel, trosglwyddwch yr arian, a gadewch i bobl Cymru fod yn gyfrifol am y sianel. We say to the Liberals, shame on you. You're rejecting your noble radical political history in Wales. Worse still, you're an insult to Britain's only Welsh-speaking Prime Minister, Lord George. He must be turning in his grave, just as surely as we'll turn our backs on you. The irony of events here in Cardiff this morning is not lost on me. Thousands of people are gathering in celebration of that extremely popular facet of Welsh culture, rugby. Whilst we are here having to act to ensure the way Welsh culture is seen across the world, and most importantly in the greatest expression of a nation, in our very own Welsh language. All the unions have members who not only choose, but desire to reflect history, current affairs or news in their own language. This desire of members involving writers, the production teams, cast and crew is a deliberate choice they have made. They could work anywhere. They chose, though, to use their talents and skills in representing Wales to itself and Wales to the world in their own language. Oedden ni'n meddwl, bysa'r dydd yn dod, bysa rhaid i ni amddiffyn S4C. Oedden ni'n credu bod ni wedi ennill y brwydr yna. A ma'n rhywbeth dychynllid o drist bod ni yn gorfod ail brwydro ar gorffennol. Mae'n holl bwysig. Nid yn unig i ymlaen yn erbyn toriadau S4C, ond i ymlaen yn erbyn bob un o'r toriadau y Tories. A wedyn dyna'r ddadl o'n i reid drosodd. Un agwedd o'r brwydr ydy hon. Dwi ddim wedi gwylltio efo dim byd gymaint ag ydw wedi gwylltio ynglyn â datganiad y Llywodraeth ar S4C ynglyn â'r sianel Gymraeg. A rhag o'n bod fi'n mynd o yma heddiw yn teimlo'n unig, llaw i fyny faint o honna chitha hefyd sydd wedi gwylltio'n gandryll efo'r penderfyniad yma. Dwi lai fyny. Diolch yn fawr. Dwi lai fyny faint sydd wedi gwylltio ddigon i wneud rhywbeth ynglyn â'r sefyllfa. Dwi lai fyny. Diolch yn fawr. Casglwch enwa ar y ddeiseb. Trefnwch griw i'r llys pan fydden nhw'n ymddangos o flaen y llys. Gwahoddwch ffrindiau i'ch stafell brant a trefnwch be da chi mynd i wneud yn yr ymgyrch yma. Fe da i addo un peth i chi. Fyddwch chi ddim ar eich pen eich hun. Dyna pam da ni wedi dod yma heddiw i deimlo bod ni'n rhan o fudiad ac yn rhan o gymdeithas. Fyddwn ni ddim wedi gwneud hanner y pethau dwi wedi gwneud yn ystod y mywyd o'n i bai am gymdeithas yr iaith. Fyddwn ni ddim wedi dringo mast er enghraifft. Fyddwn ni ddim wedi mynd i Llundain i dorri ar draws y tŷ cyffredin. Fyddwn ni ddim yn gallu siarad o flaen rali fel hyn. Fyddwn ni ddim wedi gallu mynd i Lys. Fyddwn ni ddim wedi gallu mynd i Garchar. Da ni wedi cael ein hawdd am ryw 15 mlynedd. Rhai o'na ni wedi gwneud yn dda iawn allan o S4C. Ond mae gennau ofn bod y mis Mel wedi dod i ben. Byddwch chi tan rhyw bythefnos yn ôl, o'n i wedi anghofio gymaint oedd y Tories yn casau yr iaith Gymraeg. O'n i wedi anghofio mor hunanol oedd hi. O'n i wedi anghofio mor farus oedd hi. Rwan, maen nhw'n ôl mewn grym. Os mae fel hyn maen nhw'n trin deddfa rwan, yna dyna'r ddadl ora dros gael y pwer i wneud yn deddfa yn hunan. Da chi wedi gwneud y cam heddiw yma, ewch adra ac ar y ffordd adra, holwch eich hunan, beth da chi mynd i wneud i barhau yr ymgyrch yma. Diolch yn fawr i chi.